Okay, apart Nondobianga, cool fellow, the boy FELO. Okay, Anna G voice. G voice, I think in the whole no you on over Akohasha, Kanoka the Hasha, Oba Kohasha, Kaka Parapram, Madrumbasi. So I think and in the end, G voice, Anna cool fellow, Rimrufi Uchiva. Yeah, Tingatin Kwambesani, different reputation. Adolfa. Hey, de voz, de voz, de voz, voa numa, hey, onde é? Ah, voa, não lora. Big drops on the beat. Baruwa Masia. Baruwa Masia. Baruwa Masia. Hapa huko hapa kwa ulimbo huko watu alimeki ya ulimbo rwakalina ngwi iyo Baruwa Masia otobondo mozo ulimbo kwa mkandu makasi mundalamo chambo ndo makasi mundalamo ubone wembo ya ulimbo la ntura ngwi Baruwa Masia yo watu alimeki nasa zudima bana bashi Baruwa Masia the boy FELO. Mama hola chinas, yo fuera coro, esto para mushu, ahora en babayo, esto que bona ni corina ni salita, ni perito ni shalom, ni gata babon, parishi, sakai, murichenu to subala, oferela kuchilo ni murichenu to subala, tu pato siku nakana umana ukonona, wanda yana wa uruka chikola na pere ona, ni kirengare hal, katibani shere, ninga simu takas, mutanga tipere, kanina wa wafes, habo ni mutele, katatiwa makana, bashabere ngere, na busiku warirari no sikanderezi, nchitema nitobono sisina nerezi, enani chitindabon, ungasipere mweti, niye timo kutikatela kutema niti. Maula, azini ufila na milagria. Hey, Maula. Omuya umaisi badiki. Hey. Maula. Yeah, na voice ya G voice iko notenda hili chorus like yeah hapo ushumi wako na big ropsa well done man ka beat no zamol beat ingani ngeye do into big ropsa of the into zabudi big up man Baruwa Masia Baruwa Masia O balera ulo wa usiku na zinongo Baruwa Masia O balera ulo wa usiku na zinongo Baruwa Masia Uwi Baruwa Masia Niba second chipi, kani sitanga S, ababati batona, ninga siba pestes, abata meri mashud, she never found the case, she was swinging na bombe baba yellow well of vest, Chimwe chipinga na bombre pava yalo wera vest. Mary Mashud, she never found the case. She was swinging na bombe baba yellow well of vest. Let the one colors, como chiva na mbed, ba yellow one a jet. Ni sata zichi kwe, mwahani ya kai, ofisi wa bangwe, ni the one of a dow, bakoda wa bakwe, yorura wa defend, bani share chitang, nasa toba fefe, wani tira na fuse, nasa toba pusita, nasa konipi wa bush, ururira chitang, hakumena makrit, bari na wanga sam, spin to the knowledge, feel to the hulena, ya nike kaya machis, nire nisem timu panda kakota zile night, nakakota zile night, ish. Maula, azini
ndinofuna mandilandela Maula, ouya umaisibati Maula, azvine ndinofuna mandilandela Maula, ouya umaisibati Egurna zinungu baluwa masia. Yobona egurna zinungu baluwa masia. Sikuna zinungu baluwa masia. Sikuna zinungu baluwa masia. Baluwa masia. asibachuba kukuma Nazinungu baluwa masia. kufunina mbilu Sikuna zinungu baluwa masia. obakuseisa kore Sikuna zinungu baluwa masia. olifala na timbilu Maula, Maula, Maula. Okay. Ewa ndo dipina nga olulimbo ndo dipina kumfela na G-Voice Wichiba navo makwarera navo nengo valowa masiyani lyarwa uri parimake yakuti ngamanda titizowaisa kublowa up ngandenda ndondirevelanga ngoti like remake kanje nde yakudiso and kumfela wadisumbedza kuti okay guys I still got it ndikatikona uraipa ndikatikona umwana ndikatona mini so yeah this is the next track I'm glad ndokona upfulimbo I'm glad ndokona ulijena so yeah vatu vasho I'm gonna give this track like 8.5 out of 10 and big ups to Robza. Yeah, big ups to Robza. B2A Diaz of the Amanda and a producer track as a producer of the Amanda. So, yeah, I was watching a pack of Boba Minivel, one video never under Lexane Pangum, but the Lex of the Kala video. So, yeah, big ups to Coolfellow, big ups to G-Voice, big ups to Robza, track everything Amanda, and then remake everything Amanda. Ooh, me!